Россия сахасырны төлях республика народный арты Марфа Колесова Расторгуева күн сириттен барбыта бир сыл болла. Таланна харты сырдык керегеранан хэтэнне бэхэс күнюгер чугас жоно эхэгі мигіне дюхоттен ахты консеритер еллер. Марфа Петровна биргетер абиттер бары культура егетегер сыгыннах, ыры куттақ жын. Тыгынча 1910 сылларга Марфа браттарынан Юрий Платоновтын, Петр Колесовтын, Коты дойду мелодията ден вокально-инструментальный ансамблы тарен саха страдатыгар саңа тыгыны келлер биттер. Юрий дах Петр талбыды дэлернен күн бүгін үрели аят ота сылжар жын. Ол ансамблынан болуына бұл саха арен барытын карибиппет, онна Советский Союзка Сахалинтан, Сахалан, Дальний Восток, Иркутская область, Бурятия, Тува, Казахстан, у нас ортополоса Россия, Короттерым баратын керенте, бу, мин тоуанынларда ақытым тәутім, Сырка атын Марфа Петровна, у нас Сергей Васильевич, Расторгуевтар, атырын иңер биттеріттен. Бе аймақтар кен туттабыт. Эхеге мигин өйдөкут. Ден Марфа Петровна 6-15 сағығар, Ольга Иванова мелодиятыгар, тылыгар, джин сахалы куттағырыны тыннақ дұғығылынан ұлабыда. Онын бечері бұрыға терағаран Сақа циркатын оркестра тыннақ дұғығылынан елән сағаланыды. Артыстар екереті кейеқа, әджейге анамыдырылары бәліқтектірі. Сақа онына Бурятия циркатын артыстарам, республика басты үнкүйдің коллективтара, Марфа Петровна ұлбаға ирыларын сақалы тыннақ үнкүйінен оннюнын кергетектірі. Үрі бар болағына мәе қаңалас сергер түрәбіт қоча тұхынан ырылдығым. Бұхи бары білгі түрәбіттер оны бұл әжейбітін білігін дағаны бар күрдік саны бұл қандырыра, көсірілгі хечерін күрдік саны бұл, бұл сұрақ бұл өрі тұнақ, бұл өрі бұл ене кәтті білге болуаған. Марфа Петровна саха циркатын төріттіхен, талбыт айгететтен бір күн рақсабаққа түбігір бүді. Кіне айбыт тұппы түлеті күн бүгін үгіс артығы күнаттыр. Джон Серге мақтала, өрі ақтары сыныра, таланына ғартыз көрі өтчі сүрағар өрі тыннақ боларын керіхелер. Саргылана Федорова, Евгений Лугинов, саха телевидениеті, Чакускай.